GG tayo, man. Si ano ba? Si... Joke, bish. Ito na yung silent sanctuary dito sa amin po yun. Nagka-concert din sila. Angas na. TW daw lalaro 13G. Okay, sino ba yung naka-bend na nakita ka, bes? Sino yung binanggit ko? Barurot tsaka ano? Tekas boy, nasa market. Laging drop name to eh. Kick na ba yan? Gag, si Bornik nasa market. Uy, yan. Ba't pininilaw? Asa na yung nasa market boy? Wala na. Nag-ano na siya. Kung ina mo naduduling na ako, bes. Di ko makikita yung mga makukulit ngayon ah. Ikaw na muna. Hirap-hirap mo ako. Si Bomba lalaro, bes. Okay, pigay mo na kayo dyan, bes. Wait lang ah. May party ba, boy? Sali nyo ang party ata na siya, bes. Sino may slot dyan, boy? Pasuyo pa sa ano ata? Dito daw. Sige, galat dito siya. Wait lang, pigay mo na kayo, bes. Pigay mo na. Okay. Wait lang ha, city mo na kayo sa labas, boy. Mag-city kayo sa labas. Walang BL yung ata, bes, ha? Walang necklace, B. Walang city yung ata, boy, ha? Pasali mo na ano ata, bes. Wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang, magsisave pa lang siya, eh. Gilang wala pa na makalaban sa loob, guys. Wait lang, boy. Start na, boy. Start na ako. Sige, wait lang. Teka, tagay lang daw, bes. Saglit lang to. Towards. Okay na? Tapakar, tapakar, tapakar. Tapakar. Ay, gago, wait lang. Ready ko lang yung box ko, guys, ha? Wait lang, guys. Record, ah? Ay, gago, record pa pala, guys. Oo nga, wait lang, guys, ha? Wait lang, guys. Re-record lang, guys. Salamat, bis. Putong ano mo. Lupit mo. Tara, tapakar ba, eh? Ready? Tapakar pa. Gago, nagloloko yung autobots ko, guys. Aloko? GG tayo. Ay, tol. Tapakar, tol. Dari, tapak na. 3 to, trapasor, tol. Gago, Asar, namatay ko. pasor, tol. Sa loob, 5. Wala dyan, walang lakar yan. Dito ka na lang. O, tara, MS tayo, tol. Tara, baba, mid. 3. Ton, mid, tol. Mid, low, mid lang muna, ha. Bakit ako nag-command, tol? Nakain mo, tol. Low, mid lang, tol. Laser tayo. Tara, 3 to, tara, laser, tol. Laser na, dali, lumog niya pa L2. L2, tol. L2. Tapos ng video, okay, tol. Akat, tol, L2, tol. Patay tayo dyan, tol. O, tara, MS tayo, tol. L1 tayo, 3. Tol, L1 na. Sagad nyo, tol. Gading. Sagad nyo, L1 lang, tol, ha. All way. Ready, baba, 3. Tol, baba, tol, baba, 1. Up, baba, tol. Ngayon, nasa video, Phoenix, tol. Babayin nyo, tol. Lowell lang, tol. Harap, mid. 3 to, tara, tulak, low, mid, tol. Low, mid. Tulak, tol. Putang ina na, choke kayo lahat, tol. Labas ko na to, tol. Ang bobobo nyo, tol. Ang lito lang po. Ang ina mo, lasing ba kayo, tol? Labas na, tara na siya, tapak mid, tol. GG tayo, tol. Ang bobobo nyo, tol. Tapak mid.
Tapak mid. Wait lang tol ha. Sabi, pinakay sa labas Tara, 3 ko. to tara, pasok mid. Pasok mid, dali. 8, 7, 6, 5, remis tol. 3, 2, ano, bilog lang muna, wala mo nang bababa tol. Sipahin nyo lang na sa bilog. Yung siyang nasa gitna, tapal bilog 1. Tapal nagdan boy, tingin nagdan tol. Tingin nagdan tol, Phoenix pa tol. Bilog nga kayo pumesto tol, bilog boy. Ready? Kaya palag pa dyan, palag pa. Takina, naiiagad ako. Palag pa boy. Labas na yung mga FS boy, labas na. Tapak mid. Tol, di ako makakill tol. Tapak mid. GG. Tol, kumad mo tol. Tapak mid. 3, 2, pasok mid boy. Pasok mid, dali. 8, 7, 6, 5, kalat boy. 4, 3, 2, gitna 1. Up to gitna tol. Tol, gitna tol. Yung duro ko tol oh. Gitna tol. Yeah, gitna pa Paul. 1. Up tol, gitna tol. 6. Baba lahat, low mid. Baba. Low mid, palower. Angatar boy, angatar. Pasok yung mga namatay. Angatar tol, makinig. Angatar na base. Patay nyo to si Bakira. Angatar, pasok yung mga namatay tol. Dali. Pangino ni Brian boy, gumagapang boy. No? Pasok yung mga namatay tol. Dali. Pasok MH tayo tol. Ready. Baba mid, 3 to tara low mid tol. Low mid, tapal mo na low mid tol. Harap dyan ha, low mid muna. Patay nyo to sa low mid tol. So pumasok yung Phoenix. Atras tayo laser tol. 3 to tara laser na tol. Patay nyo tol. Laser pa. Dito pa makaro ko pa boy. Dikit makaro ko tol. Makaro ko. Okay, dikit lang mo na bes. Presta. MH tol, L2 tayo, tara. 3, 2, tara L2 tol. Diretsa L1 to tol, mabilis yung takbo natin tol, L1. 1, up, di tol, 2. Putang ina nyo, tulang di ba tol? Balik L2 boy, atras, base. Atras L2 tol. Reso pa tayo tol, reso yung mga pakit na namatay. L2, ready L1, darap, 3 to, tara tulang L1, 1. Up, tinornado yung kaliwa tol, minakasi pa. Tulang niyo pa base. Tulang niyo boy, lubugin niyo, masak na to boy. Ay tol pala tol, tulang niyo tol, pasok ang 5. L2 kalate, reso niyo pa tayo, L2 kalate boy. May Phoenix po, tangina mo kalyari sa kanyang Ang pet lakas mo. mo, tol. L2 kalate tol. Walang sisigaw tol, nagiinom tayo tol eh. Tulang tayo L1 tol. 1 tol, nakatapak yung MP tol. 1 tol, ready bilang. Pukin ang ina nyo tol. Biyahin mo na. Naiihi ako tol eh. Bumaba tol, tara, L2 tayo tol. Dikit, 3 to, tara, L2 tol. Laser tol. Laser na, baba na laser tol. Baba, laser, dali. Putang ina mo, Kel. Amoy ka burat. Tulak mo, L1. Tulak nyo na, umangat na tol. Lower L1 tol. Balik laser boy. Wag. Harap Phoenix 1. Lower mid na tol, 2. Lower mid tol. Harap L1 tol. Harap L1. Gagawa sa akin sa Phoenix tol. Yun lang tol. Takbo na R1 tol. Pag ganyan tol. Patangin lang, bababo nyo tol. Tapak R1 boy. Tara, sak. Low mid. Sak. Red 1. Up. Putangin lang, bobo mo sak. Tapak mid guys. Ang bobo ng MC boy. Tangina, pulit ka ba? Tanga po. Tapak mid. Dayo daw. Ay. Tapak mid. 3 to tara, pasok mid. Tang ina mo, lalanan. 8, 7, 6. Bilog lang 5. Bilog lang tol. 4. Babalik yan. Hindi pa balik. Takot tol. Takot, no? Tang ina mo, hirap nito. Nice one na, Bo. Wait lang tol. Guys, sundutin nyo tol. Magkulit kayo. Nakainom mo yung commander nyo ngayon. Hindi ko kayo nakikita. Tingin, dikit makro boy. Arman tayo. 3 to try. Lower R muna tol. Lower R lang tol. Angatar tol. May raid team gago. Angatar, tali. Resto nyo yung mga pakit na namatay dyan. Ready, bababa. Tapalagdan tol. Uy, wag kayo mag-box dyan, loko. Napasok na. Talin mo to stash base. Yung ko, sipahin nyo tol. Tapalagdan, ready 1. Tapal tol, baba tol. Tol, baba tol. Putang ina, may Phoenix pa. Tinabak boy, tapalagdan. Ready, 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 7 up, 9 up, 11 up, pukin na ka na. Boy, yung lagdan base. Puta ng prito ko. Comboy mo, Teng.
Gago ako yung kinombo. O, reset boy, tapak mid. Tangina, dapat pala hindi pala nagpapababa. Wala ba commander dyan? Bes, ang pangit ng tama boy ng alak. Boy, tapak R. Tapak R boy. 3 kontra paso R. Paso R, tong ina namatay pa yun. Paso R boy. Paso R pa. Hintayin ko kaya. RB tayo may stall. Ready tol? Angat tayo R2. Wala na magbababs. 3, 2, angat R. Eba tol. Muna na Eba tol. Angat R2, R2 tol. Ready 1. Tangin na tinornado tol. Nakita mo yun? Hindi ako nakatornado. Bakit mo na? Dol, pasa lang nga tol. Pihilang ka. Wait lang. Nandiyan ang harap, oh. Diyan na MP, ha? Diyan na MP, ha? Tutok, one. Up, salubungin nyo na yung Pops. Okay na kina kasi. Umihi yung commander. GG tayo. Tayo boy. Ang bobo mo ba? Hindi, puta na, tapakar nga. Putang ina, umiyak ako. Tisinol ni Rudolph ang puta. Ay, bes, umihi rin ako, bes. Bobo ka, Dolph, tang. Ina mo, 3 to 3 paso R, boy. Paso R, dali. 8, 7, 6. MH lang, bilog lang ha. Kaliyan na Or. yung mga to. 3 bilog lang, boy. Wala na gagawin, Pinay na yan eh. Baro ko, sila pupush, space, sila pupush. Aso yung Phoenix po. Ready, angat doon. 3, 2, angat na, tol. Tol, angat na, tol. Yung XAX, tol. Nice one, tornado. Sino yun? Si Israel yun, tol. Malupit yun, tol. Tulak nyo R2, tol. Tulak nyo R2, tol. Tulak pa to R2. Epes na kayo nasa likod, tol. Harap likod, R1, tol. Ready, 1. Baka na, tol. Revive na, SP na yung mga epes, tol. Tapak R ulit, tol. Tapak mid, tol. Tapak mid. Tol, tapak mid, tol. Boy ka pa, Jills? Tapak mid, tol. Kago, tinatanong kita, boy ka pa, papasok kami dyan. 3, 2, pasok mid, tol. Pasok mid, 8, 7, repeat MH, 6, 5, bilog lang, tol. 4, bilog lang. 3, bilog lang, tol. 2, ready, 1. GG tayo. Up, alam mo, up. Tol, tol, tapal, tol. Nagkakatan, tol. Tapalan nyo, tol. Tamal pa. Ready, may Phoenix pa dyan, tol. Tapal lang, walang... Tapal, Phoenix boy. Angat mo na lahat. Paro, dikit pinag. Ready, 1. Phoenix, tol. Babayin nyo, tol. Inang, pangit ng tama na alak, boy. Pumipiyok. King inang yan. Kaya palag pa entrance, tol. Labas na hindi na makapalag, tol. Ang pangit naman ng tama na alak talaga, tol. Labas na, tol. Labas na. Tapak mid tayo, tol. Yari tayo sa TW na ito. Base, putang ina. Ba't ganito yung command ko, boy? Tapak mid. 3 to 3, pasok mid, boy. Pasok mid. Dali. 8, 7, 6. Bilog lang, ha. 5, bilog lang. 4. MH, boy. Babalik yan, ha. 2, ready. Table na 1. Baba tayo, boy. Tara. Baba. 3. Ton, baba. L1. Kaliwa, harap sa MP, boy. Harap sa MP. Tulak na MP, boy. Ready, 1. Up, tulak, boy. 2. Puta, tulak laser, boy. Laser. Laser best, laser lahat. Dali. Para makaready tayo, Phoenix. Laser pa. Harap, Phoenix, boy, ha. Laser bilog lang, boy. Makro pa. Laser bilog pa. O, tara, tulak. 3 to 3. Low mid, 1. Low mid, boy. 2. Low mid base, low mid pa. Tulak niyo pa, boy. Gago, na late ka. Ikaw ba yung Jesus, Banja? Ha? Bobo mo, tol? GG tayo. Tapak L. Bakit, boy? Tapak mid. Tapak mid. Angat mid yung mga nabuhay, boy. Dali, papapasok ka. 3, 1, pasok mid, boy. Pasok mid. Dali. 8, 7, 6, 5. Bilog lang, ha. 4, walang bababa. 3, 2, yan na, 1. Up, bakbak, tol. Kaliwat kanan, tol. Yung risky, tol, nasa kanan side, tol. Nasa kanan side, patay atanation, tol. Patay din ako, tol. Puking ina, ang kunat na mukha nun, tol. Kaya parang di pa, kita pa, boy. Bilog pa, yung correct, sige ta. Entrance side nga kayo lahat, boy. Entrance side pa, dali. Entrance side pa, palag pa dyan. Labas na yung mga FS, boy. Boss yan. Boss yung mga yan. Ba't pumipiyok? Tapak mid nga. Tapak mid. Tara, 3, 2, tara, pasok mid, boy. Compress bilog lahat, pati yung buhay. Compress mid, 8, 7, emish kita, 6, 5, 4, 3, kalat, tol. 2, ready, 1. Sipahan nyo, tol. Phoenix, tol, oh. Eto. Kago, ba't namamaos ako, bis? Putang ina. Namamaos ba ako, boy? Namamaos ako, no?
Pangit ah. Boses ka, pasok mid din mga Dapat talaga may mag-command ng CW boy, baka wala nang boses sa TW base. Dolph! Tangina mo, nagmamay ka kahapon ah! Damage tayo, tol. Yan, sabi. Dito lang, tol. Lagdan lang, tol. Lagdan lang, tol. Uy! Tangina, gago na patikol yun, oh. Napatikol yun si Ami, tol. Dito lang tayo. Lagdan lang, base. Bababa yan. Yan, si Pahin yung lumalapit na hagdan, ah. Dikit, guys. Dikit, guys. May pupush ng Phoenix ata. Dikit, mga kara. Ito, pilis lang ng FP, oh. O, tara baba. 3 to, tara baba. Laser muna, Pael. Laser, Pael, boy. Ready, one. Ah, putang ina mo. Beat ka na, boy. Amoy bayag ka na. Putang ina, tulak di base. Lower. Tapa, lower, tol. Tol, lower, tol. Tol, patapalan yung lower, tol. Tol, lower. Laser na rapuan. Ah, parang laser, tol. Lower lahat, tol. Lower lahat. Tol, lower lahat. Makaro ko, tol. Tol, makaro ko, tol. Makaro ko, tol. Tapang medyo mga namatay, tol. Low mid lahat. Asong medyo mga namatay, tol. Lahat tayo, 3 to, tara. Gago, ang hirap. Kinakapos ako ng hangin, bis. Putang ina, ba't ganun? Nahihirapan ako mag-command, boy. Pasok mid, boy. Okay lang ba yung command ko, guys? Tang ina. Command na ata ni Sisiu to. Wag ano daw? Wag sunod ng BBA ako, tol. Okay, tol. MS tayo, tol. Baba. 3. Tontra, baba ka, tel. At dahil, boy, wala na magtitira ba? Pukin ang ina nyo. Ready, one. Lumagbox, boy. Na-tornado ko na si Obi, bo. Lumagbox. Akatin nyo. Pasok ang reso pa tayo. Kaya angat pa, tol. Angat pa. Tanga na kasi ng Togo, boy. Kulay pula. Natututukan, Bessel. Kalati nga, boy. Kalati. Wala na dyan, tol. Lubos na dyan, tol. Pasok kayo yung mga namatay, tol. Tapos el to kalati, tol. Tapos mag-bobs kayo rito, tol. Likod side. Likod, gay. Trial to. At tulak na, tol. Tulak na, tol. Pinatay yung... Tulak. Abulin yung tol. Puking ina. Nawawalan talaga ako ng boses, bis. Utang inang yan. Buti na. Mamaya na, tol. Balik el to, tol. Arrestin niyo yung mga napatay, tol. L2. Hindi ko nakita sa pumasok yung kalaban, tol. Tangin na, nakainom na talaga tayo, bis eh. Putang inang yan. Sige, miss tayo, low plat. 3. Low plat 1. Up, low plat 2. Na-tornado kayan, tol, oh. Hinakasi ko pa, tol, si Obib. Putang ina mo, Obib. Yun lang, Obib. Lumabog. Putang ina, siniski pa. Gago, kahit wala akong kills, raratrating kita. Pukay na kaya naman kahit tumatalsik. Phoenix L2. Dito lang, makro, low plat, ready, one. Up, low. Namakro, tangin na tumatalsik yung laway ko, miss pa lang pa. Sorry. Putang ina mo. Boy, putang ina nga. Ayoko na eh. Ako, tol. Tangina, kinakapos. Ubus pa sana Phoenix eh. Teka lang, hindi lang tubig. Kinakapos ako ng hangin, tol. Dapat lang. Tapak mid. Tapak mid. 3 to trapasak. Asok mid, guys. Di ko na naman sa nakasakalaban ba ya. Ayan, pogi na ulit yung boses, boy. Gago kasi base, 2 oras lang tulog ko bumisita yung tropa ko rito. Putang ina, 3 to ang trababa, Loel. Loel boy, Loel lang ako! Yun lang ang mga chipilin, putang ina, trangat na, 3 to trangat na, L2 na boy. L2, ayan nyo yung mga bagong pasok dyan. Tulang na L2 boy, sure, pakibihin nga yung base. L2, baba na, babayin nyo na boy. Baba, ready, 1. Up, 2 up, 3 up, para pa yung putang ina mo. Gago na sa alcohol base. Ano, lubugin nyo ba eh, ayan nyo yun na dyan. Bagong reso yung mga nakarap sa inyo, boy. Lubugin niyo yung EPS. Siguro ako, boy. Reso pa tayo. Ayan lang. Nagkandamatay pa sila, boy. Tapak lang yun lang sa labas, bes, ha? Putang ina mo. Lomid, loyal nga. Ito sa L2, boy. Patay nyo nga, oh. Gago sinisip. Tang ina, nagbabops yung mga gago. Coverage nga makaro ka, boy. MH, tapak L. MH, boy. Traba ba L1? 3 to traba ba? Pasok L, boy. Pasok L. 3, 8. 7. Pasok 6. L1 tayo. 5, wala kalaban. Pasokin nga lahat na Talikuran sila dun, Sel, gago. Nakat sila, tol. Bakit kasi dun sila dumaan, tol? Ang bobobo nila, tol. L2 tayo, tol, di ba? Pasokin nga yung mga nakat na bobo, tol. Pasok nga, tol. O, tara, emis tayo, tol. Baba tayo, emis na. Dali, dikit mo na, makro. Wait lang, 3 to, tara. Laser, tol, laser na. Tulang nyo, laser, dali. Tulang nyo, boy, dali. Tulang nyo pala, L2, tol.
Laurel to tol, Laurel. Putang ina mo, pinansin ako tol. Tol, magiging gusto nyo ipatay. Dali, likod, right team tol, Laurel naman. Up, likod tol, right team. Tang ina ni Rodolph. Tol, ang bobo tol. Hindi narapan tol, nagpapatay. Tang ina ni Rodolph. Bobo Rodolph. Tang ina, sa apil likod eh. Compress, makara. Patayin niyo pa yung patay boy. Emis tayo, harap laser muna. Emis tayo, tapak rin mga naman tayo. Harap laser boy, ready. Tapak lang ha. Tapak lang, harap laser boy. Bakro. Arto tayo. 3, 2, harap na. Ibalik laser 1. Up, laser boy 2. Palag tol, palagan niyo tol. Tol, palag pa tol. Tangin na yun ni Shami tol. Ubus sila pre. Tol, wala mo na papasok tol. MP. 3 tol, tangin na yung tagay. Nandito na tol. Nakatarto, dali. Bonok ko yan, si Wipo. Ang hirap nga tol, lurubing kami. Pasok ka rin mga namatay tol. Pasok ka. Putang ina mo, pasok ka. Hindi tayo. Tapos L kami. Tarkan tol. Mama. Let's get it on. Dito na lahat, Emis tayo tol. Arto tayo ha, 3. Tol, Arto tol. Siguro yung naglalakad, trade nyo tol. Arto tayo tol. Dali, baba lang mid. Tang ina ni Isu. Dali, laser nga tol. Laser tol, dali. Ito na, nasa laser na nag-away na tol. Saan nag-away to? Silipin nyo ha, L mid. L tol. L lang at L to na tol. Dayaan nyo nasa box tol ito. Sipahin nyo, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 3. Tulak nyo boy. Dali, L2 pa tol. Nag-SPA na tol. L2 kalate, balik. Rest pa Naiuna tayo. naman, L2 putang kalate ina. boy. Ayun lang, naiuna naman tol. L2 kalate, mga rotol. Andiyan na Epi boy ha. Dito lang tayo. Trap lang to. Trap. Gago, nagtatap pa ako. Nag-trip na lang ako. Nasa top 10 pa ako tol. Harap tol. BA nyo yan. Cards. Alam ko ikaw, best friend ko rito. L2 kalate tol. Uy, putang ina, walang kumad. 3, 2, atara, tulak na, 1. Tulak na, tol, 2. Putang ina, tatangan nyo, tol. Tangin na, tinulak tayo, tol. Ang bobo nyo, tol. Hindi kayo naka-ready. Ang bobo ni Banjo. Putang ina, tapakil nga. Ako pa yung bobo doon. GG tayo. Hindi kasi, boy. Tangin na, tumulak na yung kalaban, eh. Nakatanga ka pa rin doon, tapakil. Hindi tayo, tol. Ang bobo ni Banjo. Tapakil. 3 to Pasol. Pasol, dali. 8. Box lang ka, 7. Yung skill ko eh. 6. Box lang ka, 5. 4. Babagdan. 3. Baba na. 2. Pag may sumunod, sipahin nyo 1. Up, sipahin nyo Arway, oh. Ay no. Sipahin nyo, base. Sipahin nyo yung Mookie Boy. Putang ina, walang sumipa. Babagdan. Sipahin, sumusunod, base. Sipahin nyo, tapalan nyo yung tantol. Ay, putang ina, anlian. Tas ano na to, sa L, no? Pag ganyan, ay nila makinig, tol. O, tapakil ulit. Gago sinahi ba yun? Ay, hahi pala yun. Wait lang, tol. Wait lang, pakapalagpatay mga ibang boy doon. Nainis mo sinaya, boy. Tapakil, tol. Sana, yatak na yata yun. Sinisinok na ako, tol. Tapakil. Wait lang, ha. In 3, 2, 1, pasok L. Pasok L, tol. Dali. 8, 7, 6, Lulutan tayo, Pop. 5 box lang, tol. 4 box lang, tol, ha. 3, 2, bumalik, tol. 1. Up, bumalik, tol. Bumalik. Kita mo lang, tol. Tol, patulak ka L2 kalahati, tol. Tol, may feelings pa, tol. Tulak ka L2 kalahati, tol. Tol, makinig, tol. Tangina mo, burnek. L2 kalahati. Reso pa tayo. Gipa, uy, kalahati lang. Likod, Phoenix. Ready 1. Putang inang kalahati nyo, L2 na. Kawawa talaga sa inyo, boy. Tulak nyo L1, dali. Walang image. Takna kasing boses. Di parang padal, tol. Kepilin, nabusin mo. Bobo yan si Banjo, eh. Bisin mo, bis. Busin mo pa. Ay, tao, Tapahil yung mga okay. namatay. Tapahil, boy. Tapahil, tol. GG tayo, guys. Tapahil. Babahil yung mga nabuhay, tol. Pag hindi ako makakills, tol. Tang ina. 3 to Pasol. Pasol, dali, tol. 8. 7. 5. 4. Bilog lang muna, base. Box lang. O, try miss tayo, tol. Wait lang, boy. Box lang, tol. Nasa hallway na kayo, tol, ha. Harap 1. Up, dali ng U2. Paano yung tol? Is plus yun yung tol. Bobo ata ito mga to, tol.
Gitangin na minamaliit nyo kami, tol. Bobo ba? O, pa, L2 kalate lahat. Dali, makinig. Tol, L2 kalate. L2 na. Ready, harap Phoenix 1. Sipahin nyo na, tol. Itabol na yung Phoenix, tol. Nice one, tol. Nice one, Siu. May nagawa kang tama. Palagpa, boy. L2 kalate, tol. Nasa L2 ata kayo. Banjo, nasa L2 ata. L2 kalate, tol. Bobo ka, Banjo. Ipapalag L2 kalate, Banjo. Epo, ready. O, angat ka L2, mga boy. 3 to tara, angat L2. May epis ba kayo, tol? Palagay niyo rating, tol. O, ST nyo na yan, tol. Pag ganyan, tol. O, epis kayo dyan, boy. Baba kayo, mid, boy. Laser. Laser L2, Banjo. Pa-image ka kayo, Miro. L2, top. Punta kayo mid. Tapak mid lahat. Pasok mid nga, boy. Punta kayo mid, Banjo. L2, baba kayo, laser. Sige, Base. papunta Pasok na. mid, dali 8, 7, 6, 5, 4, kalat, boy. 3, 2, and 1. Up, tangin mo, Kel. Gagawa mo yung burat ka na nga. Gerard at para, laser, boy. Laser. Ay, kita-kitawan. Agdan, boy. Agdan. Up, agdan, best 2. Agdan, boy. Palag, base. Palag. Kaya pa to. Bilog pa. Bilog, base. Bilog. Ipapalag pa, boy. Puro epis yun nakikita ang kalaban. Base, ako tirahin. Putang ina. Super 147 raging. Putang ina mo. Gagoy, nahabol ako na XIX, boy. Tangina na ito, mga pangit na ito eh. Auto lang ako, puta. Tapakil nga. Tanginang yan. King ina kasi. Nag-change name na eh. Nahabol pa rin. Puking ina. Tapakil. 3, 2, antra, paso L, bay. Paso L, dali. 8, 7, box lang ha. 6, walang habol. 5, 4, gagawin dito muli si Bon, oh. Bon, tangina mo, dilaan mo yung tumbong ko. Dali, dito. Box lang ba? Wait lang, ha. Makro, dikit mo. Makro, nasa hallway ako, guys. L2 tayo, 3 to try, L2 na. Nasa L3 na maglo-low plat na yung Phoenix. Bating yan, sige, pa L3 ta. Pa L3, boy. Pa low plat, boy. Patay nyo si Tuna. Tangina mo, 555 ka sa akin. Makro, guys. Makro, pasaya na yung mista. Baba tayo, tulak na, R2, 3 to try, Liban lang, balik, atras, boy. Atras, liliban tayo, baba, 3 to tara, baba, pa R2, boy. R2. Ito, low plat, boy. Low plat, sundot lang, tirabakwan. Sundot, boy. Putang ina, dalawa lang kami ni Kuma, boy. Ano ba naman ginagawa nyo, bitch? Tirabak lang, boy. R2, makro, boy. R2, 3 to tara, R2, pukin ang ina nyo. Tangat. Harap R3, boy, Phoenix 1. Harap R3 2. Tulak nyo, bes! Ay na naman, bes! Bakal naman tayo, boy. Tagay lang ako, tapang arm. Nung kasing GG to. Game tapang arm, bes! Talagang sumasalo, boy. Taka na kawawa sa inyo, boy. 3 tatrapaso, R. Sarto na. Okay, bes. Ako patay yung sengpop. Ano yun, sa Arto, bes? Full box sauce. MP yun. O, tara, MS tayo, guys. R2, 3. R2 na. Asan ni Eva sa front? Huwag nyo dikitan nyo ata, ready 1. Up, ito, 2. Utang, ina, nag-miss ako sa XIX. Uy, bulak nyo, R2, boy. Nalikuran tayo, ha? Tulak, gago, tirabak yung barurot, oh. Tulak, barurot, gago, sa alig mo, base. Huwag ka mag-tirabak. Pangit yan, boy. Huwag mo sanayin yung tirabak, gago, pambobong galaw yan, base. Tapar. Say, epic lang nauuna nila, Say. Lubugin lang natin. Oo. Lubog-lubogin niya lang, guys, kasi para nila. Ready, 1. Ito na hintayin niyo pa baka ma-stress? Tapar. Gago, DC ako. Tapar, tol. 3 tatrapaso, R. Paso, R, dali. 8, 7, 6, 5, box lang, ha. 4, babalik yan. 3, 2, bumalik na 1. Up, sipahin niyo ba yung katikit niyo, boy? Tol. Palag, tol. Palagay nyo, tol. Yan yung may harto pa. Phoenix pa, tol. Harapan to, tol. Ready, 1. Up, 2 up, 3 up. Pukin ang ina mo, Kel. Palag pa, tol. Putang ina mo, natuso ako ng Putang ina, hindi ako ma-memor. Boss J, negative muna tayo for today's video. Tapakar. GG tayo, tol. GG tayo, tol. Ang bobo ni Otits, tol. Putang ina, hindi ko napindot yung revive. Tapakar, tol.
Tabar, tol. Tangin ang bobo, tol. Bobo ni Banjo kasi One. wala sa front. Di sila ako. Mag-front ka kasi Banjo. 3 to 3 pasok. GG Pasok, to. 3. Box lang, 8. 7. Babalik ka na, 6. 5. Tayo dun, boy. Tara, 3. 2 ang atang tol. Ang atang na, tol. Pupunta ka speed up. Putang ina, makabacuum ka pa? Vacuum ka ba, tol? Ang tol, ready one. Up, yung obib, tol. Nasa kaliwa, tol. Tol, yung obib na lumog na. Nice one. Yan, lumog box. Dali, namamatay na kayo, tol. Ano ba yan, tol? Putang ina, boost na naman kayo. Ang bobobo kasi ni Banjo, tol. Wala akong PT. Ang ina, bobo ni Banjo, bis. Putang ina. Hindi mo patawag na lang damage to. Papang-fit nga, tol. Taba, mid. 3 to trapaso, mid. Ang bobo kasi ni Rudolph, boy. Putang ina. Tangina ni Brian eh. Golf, front ka naman, Golf. Kung tayo kigay ni Banjo. MH title. MH. Lower 3. Ang lower lang. Lower lang, boy. Lower. Gago lang kami. Lower, sipahin nyo to. Putang ina nyo. Lower pa. Gay, kulitin nyo, base. Sipahin nyo to. Yung 12, oh. Putang ina mo. Walang sumisipa, base. Ulo, yung automalikon ng Phoenix, boy. Putang ina yung pats ko, base. Angat tayo ng FP ah. Putang ina, ready one. Nagdan to. Gay, boss. Putang ina mo. Nice one, Banjo. Tang ina, tropa ko yan. Gay, ito lang pa. Phoenix pa, boy. Pangit talaga ng... Gago pumipiyo ko mic ko mo na, Banjo. Palitin na to. Ang inang mic to na, piyok palitin, bes, tapakar. Puki ng ina mo. Wait na lang, Pops. Gagong pakit ata na inom ko, bes. 3 to tara, pasar. Pasar, lalabang ka kay 8. 7. 6. 5. 4. Box lang ka, wala ka ball. 2 ready, 1. Up yung box mo na ba? Ita mo na yan. 2. R2 tayo, background. Dikit mo na. Tulak R2 na na Eba. Tara, Kaya 3. nasa gitna ah. Tulak R2. Dali, may Phoenix sa likod, tol. Tol, may Phoenix. Ang bobo ni Banjo, tol. Ayaw tumulak, tol. Tangina. Ang bobo ni Banjo talaga. Tangina mo. No, Epic. Banjo, nagdi-delay, boy. Si Banjo. Ano gagawin? Wala tayong pagod sa harap, tol. Ayaw tumulak ni Rudolph. Tahan ni Banjo. Ang bobo Nagdi-delay si Banjo, boy. Tabar. Game na to. Awag tinasaan niyo ibang Powdex, tol. Kayo na lang mag-front ni Rudolph. Banjo, putang inang niya. Tapar! Wala tayo asahan dyan sa mga nagpapa-MMR yan eh. 3 to trapaso ar. Dali, 8. 7. 6. 5. 4. Dikitan nyo, tol. 3. 2 and 1. Up, dikitan nyo, tol. May Phoenix sa Arto. Huwag kayo mag-alway, ah. May Phoenix sa Arto, tol. Tol, palag nyo, tol. Putang ina mo, sinala ko ni Grand, tol. Sa box nyo, tol. Tapos yung Phoenix, putang ina na ito talaga ni Grand, tol. Pag nakita sa personal yan, tang ina, sasapain kayo ng hype na yun, eh. Pasok ar yung mga namatay, boy. Rin sa patay. Pasok ar, tol. Dali, bibilangan ko kayo MP, ha. 8. 7. Box na. 6. 5. 4. 3. Kala, tol. 2. Ready. 1. Tang ina mo, boss. Nasa akin na naman. Kaya palagpatal, wait lang ba siya? Diba, palagpat yan, tol! Gitna lang, tol! Parang power pots ka boy ah. Matik. Ano, patay ako, boy. Palag nyo lang dyan, wala na papasok, ah. Game, ito na, ang liyan na to. Don't know what you do. Video okay ka muna dyan, boss. Tapak arbay. Gago, hindi ako makakills, boss. G, negative ako. Dati ikaw muna nag-amar ata, eh, no? Tapak 1-4. 3. Kontra paso, ar. Paso, ar, dali. 8. 7. Box lang, ah. 6. Box lang, tol. Angat tayo, Arto, ah. Wait lang. Masag po, Wait FP, lang, dikit pa, Akra. Bababa tayo, min, tol. 3. Tol, baba laser, tol. Sikal, tol. Putang ina mo. Baba laser. Parto, lower Arto lang, ah. Lower Arto lang na to, tol. Ready, 1. Arto lang, tol, 2. Ato na lang. Putang ina mo, paldo si Sisiw, tol. Ala, gago, patay na naman ako, tol. Arto, harap, Arto, hagdan, tol. Gago, hindi ako makapatay, tol. Bawal lang, palaglakay dyan, ihila ka. Wala, nagkakamag.
PK nyo itong mga to. Hindi daw mamatay yung mga yun, ha? Palag pa kayo dyan, Bes. Papalag pa kaya. Tapang mid lang. Sa labas. Tapang mid, tol. Tara, 3 to, tara, pasok mid, tol. Pasok mid, dali. 8. 7. 6. Bilog lang tayo, ha. 5. 4. Bilog lang. 3. Sundutin nyo, 1. Up, sundot, tol. 2. Up, angat ulit. Angat na. Walang mamamatay sa baba. Tapalagdan, 1. Up, tapalagdan, boy. Siyuri ko. 2. Boy, tapalbot na sa entrance kay Tol. Tol! Mag-iw kayo dito, Tol. Bababa tayo. 3. 2. Bababa, Tol. Ready, 1. Up, palawarel, Tol. 2. Pael, Tol. Gago din ako nag-i-skill, Tol. Nagko-command na lang ako, Tol. Lawarel, 1, Tol. Lawarel na. Wala na magla-laser, Tol. Wala nang i-skill dyan. Lawarel tayo. Tapael yung mga namatay, Tol. Putang ina namatay. Boy! Putang ina kasi wala na mga magle-laser eh. Pasok kayo, langatel na yung mga nabuhay. Putang ina yun, di na ako makakills. Negative MMR pa Ayaw ako. di siya, tsaka Christine, tol. Tang ina kasi. At dahil, putang ina kasi nasa laser yung iba, Tol. Ang bobobo, Tol. Tapalag tayo, ready, 1. Makakita ko dito kayo mag-grab. Si L2 takalate, 3. L2 nasa guard pa, L3 boy, may ipit tayo. Putang ina, nakaka mo ni Pekyo. L3, palaw plato na kayo, ready, 1. Up, tulak kayo, boy, 2. Tulak di mo, Tol, naunahan yan, Tol. Tol, low plat, Tol. Tol, wala magtitira, Tol, low plat, lahat, Tol, harap, Phoenix, likod. Ready, compress bilog dyan. L2, harap lang. Okay, palag po, Tol. Baka may mga namatay. 3. Tutulak kay Phoenix. Ready, 1. Tol. Ready, 2. Tol. Ready, 3, Tol. Tangina mo, paldo si Sisi Wampota. Makulit kasi yan si Sisi Boy. Pag ganyan, makulit yan eh. Tapael. Ano ba gamit niya? Yung Kuma. SP na kayo dyan, bay. Makulit yan. Makulit. Lalasitan mo, bes. Gago, hindi ako makatop beast. Tang ina mo, 38 kills pa lang ako. Tapael, SP na kayo guys. Yung mga itong takbo pa kayo, Tapael muna. Okay, papayamimar kayo ngayon para mabait kayo mamaya TW. Pag hindi kayo mabait mamaya TW, hindi ko kayo bukas sa MS. 3, ito Tapael. Paano ito ba? L2 tayo, 3. L2. Ang kulit ng Jesus, ang putan din naman Eva eh. Yan na. Baba mid ah. Tulak L2, 1. Up, tulak L2 ba ito? Ay, nawala akong sabay. Tulak L2, tol. Tulak L2, tol. Hello, wasok tayo sa MP, bes. Tumakbo, walang nag-skill. Gago, dumiretso lang sila, boy. Ilan ba yung guild? Gago lamang tayo ng 2 member doon, Tapael nga. Wala kasing gusto maggamantang. Ina, nakainom na ako. Boy, 3 to Pasok. Pasok, dali. 8. 7. 6. MS, boy. 5. Angat na tayo, L2. 3. 2, L2 na. L2 na, tol. Red team na lang yun nandun, oh. Angat pa. Low flat, ready 1. Up. Yakat pa, tol. Tulak niyo pa, L2 lahat. Box, tol. Box lahat. Resin yung patay. Box. Alam niyo yung box, boy. Iba yung hallway sa box, ha. Alam niyo yung box, tol. Tol, epis lang yun nandyan sa hallway. Tol, ha. Ready 1. Si Orek, boy, pabihin nga ako, tol. Cards, best. Pabihin nga ako nung Orek, tol. Exact. Sarap, Pepe, boy. Bus pa to. L2 lang kayo pumalag. Walang tutulak pa L1, ha. Sa box nga may mga tao pa. Box pa, boy. Balik nga box lahat ng boy. Renzo patay tayo, tol. Renzo patay tayo, tol. Makinig na, tol. Hindi na ako migil. Sarap, F1. Phoenix, tol. 2. Lubog nyo, tol. Tulak pa L1, tol. L1 kalahati lang, ha. Kalahati lang, tol. Balik L2, tol. O, tara, pasok yung mga naman tayo. Bababa tayo. 3 to, tara, lasing. Babala, mga lasing, boy. L2 kalahati tayo, mga lasing. Kalahati lang. Tulak L1. Tapalan nyo yung bukawan. Tapalan dyan, tol. Putang ina, namatay ako, tol. Kinapos ng hangin. Pukin ang ina. Wala na papasok, boy. Palagtala. Ang bobo ni Banjo kasi hindi tumapal doon. Kung ano mo, Bobo. nandun sa hagdan. Tang
ina mga tempi galing mid eh. Ay, gago na SP ko. Minus 10 MMR ako, tol. Apael. Tapak mid. Ay, takbo mid nga yung mga nabuhay. Boy, tapak mid Wala na, nga. wala na. Patay na. Para pasok mid nga, tol. Pasok mid, tol. Pasok mid. Yung mga tumatakbo, bigyan natin na MMR. Kahit di sila nakikinig ng command ko sa TW, boy. I-save natin yung MMR nila, di ba? Di ba, Banjo? Uy, di ako. Pasok mid, tol. Image tayo, tol. Baba, 3. Tara, Loel, tol. Loel. Sundutin nyo to, tol, oh. Tayo 3 to. Tara, angat na, boy. Sakalin niya MP, boy. Angat na, pel2. Wala magbabox, boy. Wala may iwan sa box. Ito na, wag. Up si Pabi. Nice one. Sa akin naman, guys. Sa'yo napunta, eh. Sa akin, ito pa. Sa akin dapat yan, eh. Ito pa, tol. Ito pa. Putang ina mo. Sa akin, napunta eh. Ganda na tornado ko dun po kung ina. Ulit ka, Rudolph, ha? Oo, no. Ito, tol. Tol, ito, Sino, boy? 21. Putang ina, mga bobo lang yan, tol. Tangin na mga best friend ni Michi. Elton na, tol. Reso pa tayo, tol. Elton na lahat. Wala na makulit dyan. Walang lasing dyan sa Elton kalahati, ha? Elton lahat. Tangin na ito, mga lasing na to, mga bobo ka ba, McGray? Dito ako mag-bops. Tangin Ikaw na, na, nasa gitna. may sa inyo kasi McGray, boy. Patanga-tanga, eh. Saan ba dyan? O, baba tayo. L1, boy. 3 to try. L1. Tulak niyo, boy. L1, 1. Up, tulak, boy. Tangin na niya, nag-walk. Ang pangit ng trip Lord, yo. niya, please. Bakit kayo nag-walk, boy? Ang pangit ng trip ni Maki, boy. Nagtira back, boy. No? Di ba si Maki yung nasa NG, boy? Pangit ng trip mo, Maki. Nagtira back, no? Nagulat. Binawa lang. Ay, sige, accepted. Nagulat, please. Nagulat. Sige to. Nagulat. Ge, papalampasin natin yan. Nagulat. Tapakel. Pag nagpatulang ng L1, matik na yun. Nakainom yung commander. Tapakel. 3, 2, attra, pasok L, boy. Pasok L, dali. 8, 7, 6, 5. Tangin na, tagi ko na. 4, 3, 2, ready. Wait lang, bes. 1. Palag-box, boy. Tulogin. Yan, putang ina, busin ni boy. Ay, putang ina, patay ako. Power punch. Tagay mo na. Talag pa, bes. Lamang tayo, badya. Patay na. Tapakin lang. Wala papasok, ha. Boss G, hindi ako maka-MMR ngayon, negative muna ako. Tangin. Ang pangit ng tama ng alak sa akin, bes. Tapakel! 3, 2, 1, pasok. Tara, 3, 2, attra, pasok, Elbay. Kago ka, pasiti nga ba dyan? 8, 7, 6, 5, 4, box lang ha, 3, 2, ready, 1. Apit mo na, base. Gagawin mo anong tangina. Nasa box. Gagawin nagbagyong ano ko. Nagbagyong yung spacebar ko, base. Nag-error. Kaya hindi sabay yung bilang ko, boy. Palag na lang dyan. Gaya, nakakarami pa yung Jesus, boy, oh. Gaya, palag pa ba nyo? Nakakarami pa kayo ni Jills, oh. Bakit tayo, bes? Gaya nga, tapak mid nga. Yung mga pag-anlan. Papa-MMR ko si Rudolph pag maingay. Tapak mid. Gago na ipit yung Namulutan pa. Di ba ako rinig? 3 to tara pasok mid. Gago rinig ako, bobo ka ba dal? Di ako namumulutan dal, nakakalasing yun. Buka tayo ba ya? Waste tayo, tara baba, 3 to tara lang. Gago na nahihilo ako. Base, patay nyo 1. Up, gago! Salpukan to base ha! O yun lang, putang ina. Sino ba may gamit ng Prevail Boy? Bakit hindi sumagad base? Putang ina. Sagad nyo base, tangina salpukan yun boy. Paskat tayo, tayo guys! Gusto nga una sa akin ito. Si Mickey yan, di lang makapag-mic, boy. Si Mick yan kasi siya pinag-comment ko, sinend ko na nagiinom kami, kaso ayaw niya. Tapakin. Gago sagad yun, base. Gago bus sana sa iyo, boy. Huwag ka kasi magtira back, base. Putang na sa iyo yun, eh. Bibigyan ko ba kayo ng MMR? Tapakin, L. 3 to tara pasok, L. Pinangina mo, baliw. Image tayo, ha? Wala na magbabak sa baba. 3,
Tara, bumano ba? Lilis na low mid pa, ready one. Bago na kainom na base. Low mid lang, wala kakat na mid ah. Low mid lang ba eh? Palawar nga lahat, 3 tatara lower. Akat tayo 3 tatara, akat talawan. Apata, lilisin nyo bes. MP, pumasok ah. Ge, L2 nga kalahati, 3 tatara, L2 na. Kalahati lang ah. Makara ko lang boy. Makara ko na, puta ka na may bes pa rin naiiwan dun eh. Ano ba trip mo dun, Kakashi? Gusto mo ba ng loot? Tang inang yan. Bobo mo, Kakashi. Harap boy, tumulak na, ready one. Tulak na bis, tulak nyo. Gagot eh, tulak kay bis. Panginang liban nyo, hindi naka-ready kasi. Sinalo ko ng lag tol. Kaya palag lang ba dyan, bes? Tapakar. Tapakar talaga pa ba dyan, boy? Gago, lasing na, bes. Yari. Wala ba mag-comment doon DW, boy? Rudolph lang. Tara, 3 doon, tara pasok, Arbay. Huwag ka Ay, dali. mag-robotics. 7, Matanda ka. 6. 5 bucks lang, ah. 4. 3. 2 and a 1. Putang, ina mo, patay na ako, boy. Iba, palag pa dyan, bis. Palag dyan pa, boy. Ng wifi oh. Palag pa, tarating niya, bis. Ilang minutes pa, 14. Gago, nalasing na ng todo. Tangin kasi, pinatagay pa ako, bis, eh. Dolph, kumat mo, Dolph. Kaya mo yan. Okay, click niya revive boy, di ko na-click yung tapar. Sorry guys. Sorry guys, sa mga nagpapa-MMR dyan, magsasorry na ako ngayon. Tapar. Baka magsuka ka sa aeroplano mamaya, tol. Hindi ka tatagdasay. Yung mga nagpapa-MMR dyan Pasok. guys, sorry guys. 3, 2, Dalo, especially sa mga FS ko. Tapar. 1. Gagawin mo pumasok. Tara pa Ina sa mo, boy. papasukin mo lang ah. 4, 8, 7, ingay na Rudolph, 6, 5, kalat, 4, 3, 2, and 1, up, tangin na mo Rudolph. Okay, pack yung Rudolph. Okay, burahin niyo si Rudolph, boy. Aba, nagraratratan. Pukin na mo Rudolph, bobo ka. Ratarat pa ba, Agdan? Agdan, Agdan, please. Hindi na Rapat naman na, nakisisi finish boy. Bagyo. Okay, palagpa, putang ina mo, paldoy prebil, oh. Tangin mo, kalbo, wala daw net, no? Pumapaldo. Okay, palagpa, boss, eh. Nakarami ka ba, boss, eh. Nakikita ko, palagpa, bilog, grade 1. Ay, putang ina mo, nireso, Ricardo. Pangit mo ka ba? Sayang. Putang ina mo. SU isa mas. Putang ina mo, gaginapon ako na ni Brood Beast. Tangina, nireso, Ricardo, bobo mo, beast. Tapak mid patay. Nanonood ka lang kaya sumama ka. Sige, tapak mid, boy. Ang bobo ni Cardo, boy, nireso ko, no? Hindi naman siya nagpapa-MMR. Tapak mid. 3, 2, 1, go. Pasok mid. Eh, Pasok sino mid. ka na mag-command best? 12 minutes na lang, ah. 3, 2, 3. Pasok mid. 7. 6, MX boy. 5. Babae nyo na yan. 4, MX boy. Baba na, 3. 2, ready, 1. Baba na, up. Baba na, boy. Ito mo na kayo, 2. Okay, boy. Ito mo na lahat yan. Gago na, ubus pa kayo. Tatangan nyo naman, base. Bilangan nyo kasi yung sarili nyo. Puta ka na, huwag yung magtiwala sa lasing, boy. Nakainom yun, eh. Nagtitiwala sa lasing, nakainom yun. Palag nyo dyan, upper mid. Entrance. Hindi ko na bilangan ng mga ice, eh. Tapak R. Mid nga. Bobo kasi ni Rudolph, eh. 3, 2, 1, go. 3, ito ang tara, pasok mid. Pasok mid, dali, 8. 7. 6. 5. 4. 3. Oh, mid lang. Makro, maipit kayo dyan. Tangin na, babaan si Pilinboy, oh. Makulit Tara, ka. Makulit. Dito lang, mid lang tayo, bes. Pag umangat ng L yung Phoenix Boy, tutulak natin yung MP, ha. Putang ina, patay si Glacier Boy na elek. Pukin na ka ng kulit mo, wala ka rin pahin pil, eh. Pukin na ka na, dito lang, pero makakaro ko lang, ha. Pag umangat ng L yan, boy. Tangin na kasi. O, tara ba, makakaro, dikit, 3. Wag, putang ina nyo.
Tangina mo, Cards. Tingit ka lang dito, bis. Tangina Likod, bis. likod, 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 likod. Tigod. Patay niyo mo to. Oh, lowel ulit. Tara pagdan. Tigit. Huwag naman ba? Ano daw, Dalt? Ano yun, Dalt? Abis tayo daw. George. Punong lasing. Boy, putang ina. Umakyat. Gago! I hate myself, boy. Ayun. Sorry. Ayun. Kala niyo sure ko. Putang ina, tinotortedo kanyang pangit na yan. Teka, tatarastokin ko. Tang ina mo. Pangit ka. Ito lang, lo. Ayaw nila magmanggaan. Gago, nagpapa-MMR kay PC. Palisip lang tayo. Gago na Red yung Phoenix. Tanga eh, no? Dito lang tayo, base. Wait lang. Gago, nagpapa-MMR yung mga kaibigan natin, oh. Negative na PC. Wait lang, boy. Upper lag dyan lang tayo. Ang bobo kasi ni Rudolph para mag-command eh. Sak, turuan na ka na mag-command, boy. Rara. Sak, command mo, Sak! Dali, turuan na mag-command, bis. Sak, ilo, Sak. Wala ko lang yan. Sige. Di, abahan ka lang. Wag yan. Abahan ka lang, Sak. Wait lang, gago. Tara, baba tayo, 3. Tol, baba, par, naman. Gago, nilabog na ni Boss Chibis. Labog niya, bis. Low mid, tutok low mid, boy. Low mid pa. O, pail naman, Phoenix, boy, Phoenix. Gaya, palag pa, bis. Palag niya pa. Gaya, palag pa, boy. Ang bobo kasi ni Banjo, boy. Hindi nag-tight kaya, puta. Gago, nakakarami pa ako sa low, bis, oh. Tinan mo, ultra mill pa. Ayun, namatay. Tabakar. Arta. Pang inasi nagbody ngayon dalawa. Tapad pa rin yung MP, boy. Yota, galingan mo naman. Tapar. Ang bobo kasi ni Banjo, boy. Wala ka sa top ang Yota. Tangina mo, Banjo, wala ka sa top? Yes. 3, 2, 1, pasok. Asarbes. Ang bobo ni Banjo, wala ka sa top, boy. Tanga mo, guys. Panis ka kay Pilin, oh. Late game Lomid, lang. 3, tara baba, lomid. Lomid na ba eh? Diretso yung LL. Angat naman. Pangat naman, lubog bilog ato. Lubog niyong bilog bis, matututuwa kayo sa sagdan. Angat niyo pa, Elbais. Reso pa tayo, pasok kayo lang yung mga namatay, bay. Dali, linis mo, box, bay. Box pa, bay, sarap pagdan 1. Box pa, bay, 2. Ikot niyo yung camera niyo, bis. Gaya pa nagpa, ito kalahati rito, kalahati na. Pasok ka lang mga namatay, bis. Pasok kayo. Kalahati tayo ba yun? Pumasok yung dalawa, bis, ha? Susundo tayo dyan, boy. Tara, MH ka, ito kalahati. Image. Tara, 3 ito, tara, tulang na doon, boy. Gagi, tabul siya tala, bis, oh. Gaya, lubugin niya, box, boy. Yung mga pasok L5 mga namatay, bes. Ina mo, lasing na talaga ako, boy, no? Tutukan yung gitna, boy. Boy, gitna, bes, gitna. O, tara, pasok kayo lang namatay, ha? Kalahati tayo. 3 to, tara. Kalahati. Teka, naiinan naman ako, Dol. Gago, yari yung KW natin. Ihila din ako, boy. Nalalasing na ako, bes, putang. Gago. Gusto ko nung mabilis na command, pero ang bagal ko, boy. Huwag mo kasi pagsabayin yung Ipa. choke. Isa kayo, alak. L1 nga, 3 to, tara, L1. Pasok L1 yung namatay, boy. MH tayo rito. Dalawa. O, tara baba. 3 to, tara, LLL. Low mid, boy. Laser nga, 3 to. Laser na, boy. Gago, kailangan ko na commander base. Putang ina mo, nabubulol na ako, boy. Gago, lasing na. Banjo, lasing na ako, Banjo. Sorry. Pa-command. Command mo, Banjo. Bago to, libat ako. GG Oh, tayo. di para ba? L2 tayo. 3 to, tara, L2 na. L2 na, bis. Angat L2. Oh, balik. 3 to, tara, balik. Lomid. Tulak 1. Upload, boy. 2. Tulak, bis. Tulak to pa. Lomid. Laser, boy. Laser. Gago, lasing na talaga ako, bis. Guys, sorry, guys. Banjo, comment mo na, Banjo. Gago, hindi ko wala akong ano, Ben. Wag ako. Okay, nung Hindi obis. tayo.
Lasing na ka, boy. Nabubulol na ako. Tapak mid, tapak mid. Seryoso ba yun? Tapak pa. 6 minutes. 6 minutes, Dal. Ay, si Rudolph commander, guys. Tasok mid, tasok mid. Pasok mid daw. Makinig niya ka, Rudolph, ha? Idol, Idol. Ako man tol, alt-F4 ko na to. Tangina mo, ikaw na lang mag-command. Sige, joke lang. Sige, go lang, go. Gagabis na lasing niya ako. Okay, back to you, ye. Dito lang, upper mid lang, Ito boy. ina mo. Huwag niyo babayin, puki ng ina niyo. Boss, pa kumantaw sa glit, boss, papahulas lang ako sa TW. Wala ko makakusay eh. Pasok, ye. Tanga, Sige lang, boss, tuloy ako ito sa makro. Ito lang kayo. Tara. Angat lang muna kayo, pre. Tara, left. L1 tayo, pre. L1. L1. Tara, L2 nga, L2. Tara, likuran natin yung ano, pre. MP. Go, boss eh. Ye, Isman. Nagpaso na kayo. Umakit na yata ito sa'y. Tara, miss tayo. Tara, palaser tayo. Saan yan? R2 pa R1. Nagsuntukan na sila. Dito na mga Ayun nga, pulis. L1. Ito, L1. Alisin yun. Up. Ito, pasok pa, 8. 8. 7. Box na kayo lahat. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Tara, sipa sa gitna. Ready, 1. Up. Tara, pre. Sa loob kayo ng box, pre. Ayan, o. Itong cup ka. Sa loob kayo ng box, pre. 8. 7. Tara, labas. Tapakar. Sa loob lang kayo ng box. Mga boss. Ang 147 na risky, boy. Tapakar. Tara, 3, 2, 1. Tara, pasok. 8, 7, 6, go. 5, 4, 3, 2. Try, miss. Tara, 3, 2, 1. Tara, takbo, pre-file to. Ay, parto. Ready ba? Narap. Tungulong yung putoy po ako dun. Okay na naman. Reso niyo yung commander, boy. Likod. Harap na lang. Ready, 1. Up. Nice one. Yun, nakuha pa, oh. Ayos. Sige pa, palag nyo pa. Palag pa. Tapak ka rin mga matay. Pag pa si Guyo. Ubus pa, no? Tara, tapakar. Yung mga buhay pa dyan, R1 na kayo. Kung naubos nyo. Pasok ar na, boy. Pasok ar na. Kaya 3, 2, 1, tara, R. Pasok, R. 8, 7, Titan. 6, 5, Nakingilap Four. na command. 3, 2, 1. Tara, pre. Bilog lang kayo, pre. Uy, naubos yan, no? Box lang kayo. Box lang, ready, 1. Patayin nyo pa to, ito. Tara. Nakita ba tayo, Sai? Tara. Pasok ar lang. Pasok. Baka namatay, guys. Pasok, R. Tara, full maps tayo. MS tayo. 8, 7, 6, 5, 4. Dikitan nyo yung box, pre. Dikit kayo sa box. Ba't nyo yung punta dyan? Hitable na. Ready, 1. Up. Sige, pre. Ubus, oh. Sa loob kayo ng box. Ready, 1. Up. Ako ng MP. Kayo pa tuloy yung namatay, pre, dyan sa labas. Oh. Sige pa, ubus pa. Tapak ka rin mga namatay. Pasok na kayo, R. Yung kay Yes, boy. Ito dyan, guys. Okay. Ako nga, boss, Sige, GG. Go per star. Wait sa'yo, boy. Ang 3, 1. Up. Palagay, gagawin ng patay pa ako, base. Parte para. Wala lang dito yung maangat, base mo. Pipindot ng KS, boy. Okay, dito lang tayo sa up. Wala na mapa-plus na 42. Parte para. Kaya pa to, bis eh. Tara, mid 3. Tara, baba, mid, boy. Pile. Pelvis. No, patay niya lahat ng pala. Hatel. Wala na, mga plus na tapar. Sino yung OT natin? Wala. Si Ags. Wala kang CD, boy. Tang ina, mahirap ka pa sa dagabes. Ito, MP, inumin Wala. mo. Poga na Huwag na tayo pamindot, gago. Tapar!
3, to, pasok ar, boy. Pasok ar. Kaya pa to, Shai? Emi? Ha? Kaya pa to? Arlen, di na kaya. 3 to tara, 3. Arto lang, bes. Arto 1. Apay na boy, salpuan 2. Kaya ba tayo yan? Banjo, sa tingin mo kaya tayo yan? Ha? Banjo. Bago tol, mahabol pa ng Phoenix tol, legit. Araparto boy, araparto. Papalarto, arapar, 1-1. Arto lang lahat. Arto lang, bes. Arto na. Oy. Banjo, putang ina mo. Arto na. Reso pa tayo. Hindi tayo. Miss tayo, Arto boy. Harangan Magda- natin Shai. Di ba tayo? 3 to trial 2. Kakat natin yun, MP boy. Sige, Para sige, sa harangan pin. natin yan. Oh, ito tayo, boys. Ito tayo. Tangina mo. 1 up. 2. Up. Tangina mo lang kuha ni Sakboy. Bobo naman yan. Akati boy, ito lagi. Akati. Tabol kayo. Ayun lang. Nagtitira ba kayong ano, boy? Nagtitira ba kayong mga epis natin? O, bakan, boy. Bakan. Palagpakan na Elto, boy. Tulak nyo pero Elto nga lahat, bes. Para magkasing kayo. Elto lahat. Nagdan pa 1. Up, pagdan, boy. 2. Up, 3, up, 4, up. Tapakan lahat ng mga namatay. Sigaw na yung Nakakuha pa ni Banjo yun. Gago, bes. Wala ba mong gawaman? Ay, shot! Lasing na, bes. Ay, iba. Lupit talaga mag-delay ni Banjo. Ikaw, bike mo na, boy.